Kay Rala Xanana Gusmão hatete nia la iha kbiit atu responde ba karta husi eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri. Liga ho karta husi eis-Primeiru-Ministru ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé husu atu tuur hamutuk hodi halo reflesaun no balansu ba independénsia durante tinan 20, hatán ba karta ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão husu deskulpa tanba labele responde ho razaun nivel la to'o ho ema hirak ne'ebé mensiona iha karta ne'e. Ha'u dehan tiha ona katak ha'u ne'e koitadu. Ha'u atu bá ko'alia ho jenerál, ha'u ne'e gerrilleiru ida. Susuk mós ha'u la hatene oho, lokrak mós ha'u la hatene oho, ha'u bá ko'alia ho jenerál ida-ne'e, ha'u moe fali. Ha'u SMA awan ida, simples SMA awan ida, koitadu, ha'u bá ko'alia fali ho doutores, mestre doutores, mestre doutores, ha'u husu deskulpa barak, ne'e la'ós tanba lakohi, ha'u mak sente an, sente an, ha'u-nia nivel la to'o ba iha doutores, doutores, tá, jenerais, jenerais, ne'e. Ha'u ne'e koitadu. Hafoin ezerse direitu hanesan sidadaun iha sentru votasaun sede suku Laulara, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, Xanana Gusmão fila fali ba nia rezidénsia. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.